Tepang, iti tangatan. Napalabas, iti panagna ni Miguel nga turong iti pagis-istambayan ni Toro. Kalat nga danang sanabkan kwa na alalaki, ngam saan ang nagbaligi dagitoy. Impakamumat adagos ni Billy ken ni Don Braulio tinapasamak. Ngem kayat tinawudpudi, asa pulen da ni Miguel tapno agbalin abuyot na. Iti daytamat lagun daway, adda plan-planuan ni Billy nga ramiden kontra ken ni Miguel. Iti sa balya bangir, kelat nga insardeng ni Miguel ti motorsiklo na. Gapoy tinakita na akabarbaro a detachment ti military iti turod. Nasdaaw, gapoy tinakita na iti detachment a Pasig abuyot ni General Marasigan ti adda iti nasaw a detachment. Karabyan na, inruar ni Miguel dagiti nabayagan nga iduldulin na nga igam tapno aramaton na iti panggap na nga ramidan iti detachment. Itagagayem, denggenyo tituloy tinobela tayo ang napauluan. Tepang, iti tangataw! Miguel, nagadu abala kan agdudo maaklase ti paltog dagitoy. Wentor, nabayag ngayon duldulin ko dagitoy apaltog kan adu abala. Talaga ngayon sa ganak ti amin. Miguel, Jakon urayan ang makaramid pa'y itiriribok dito'y probinsya ni General Marasigan. sigun iti panangiladawon mo kini General Marasigan kat nagdakas unay atao. Wentor, abusado. Ken awan tinasayat nga isang bay na iti lugar apagdapatan na. No di kat Pasig ariribok. Iso nga itamot lang arabi. Limad nga arudo kat ti detachment. Anya? Pinatay da dagiti awan baal na atripulanti ti barko. Awan asida. Sumurotakkan kang, Miguel. Saan Toro? Napaggadda ito ng aramidag. Ang mga numay sagmakalahin. Sige. Aganad ka kuma, Miguel. Mapaayak lakit di ti panggap ko. Kalata simbang padagiti Special Action Force ti Marines. Kadwa da pa iti Brigade Commander. Anya nga ti plan-planwen da nga aramiden dito eh. Tinasayat. Agsubli akon iti nang iparkingak iti motorsiklok. Amwak tupay no anya ti aramiden dagiti Marines iti daytoy alugar. Don Braulio, kasapulag itan ti puwersa ti grupom. May salangal daw ti palabsen, sumangpeten, dagiti nabibilag nga armas nga gapo iti gobyerno. Kasta? Wen, Don Braulio, kinapudno na, simangpeten dagiti Special Action Force ti Marines amang bayahabay kadagiti sumangpet nga igam. Kurt? Anyang araw, tirumbang aramidan ti grupo, General. Unaan tayo dagiti Marines. Nasken ti diversionary tactics. Wenno maibaw-ing ti taktika dagiti Marines. 1700 inton malem no bigat. Dalya sa atin ti konboy ti kalsadang agturong iti baryo Bagabag. Tapno sabtenda ti sumangpet a container van a naglaon kadagiti napipigsa nga armas. Kurt? Ambusan dati konboy dagiti Marines. Idinto ta dagiti buyot mo sa nabenda ti container van. Mayat, General. Mayat dayta na panunot mo. Agpapada tayo may rano diti daytoy, Don Braulio. No lakit di, tagbalig iti grupom. Nasken med, nga damay buwis a biyag kadagiti taom. Sana paregot kanyak no adaman matay when no maibwis ang piyag dagiti taok.
General, tinapatag. Mahal tayo dagiti napipigsang armas. Okay, Don Braulio. Pagsaganaam nga ruden, dagiti tao. Anya, Billy. Nakasaganan dagiti kakadwam. Uwan, boss. Kailangan awag ni General Marasigan ti Maruray. Nakadeploy ang dagiti dadto makakadwak iti pagdalyasatan ti bunggoy dagiti Marines. Da kami mutan ka dagiti kakadwak ti mangsanab iti container van. Good. Okay. Sika ti pagtalkak iti daytoy nga operation. Namnamag ti panagbaligyo, Billy. Mangnamnama ka, boss. Dahito iti ororayag apasamak iti biyag ko. Paggugusto ko launa iti makirangan. Di ka unay ganat, Billy. Nasisiglar dagiti Marines. Ang mga nagkibaltang ti amin, kat da kayo pa'y ti madisgrasya. Hoy, itay pa'y lamakadkadlawak. Nagpartap ti panagpataray mo di kotse. Di mo ka dinadlaw, Billy. Tiyan niya? Di nakamotor amang sursurot ka na tayo. Kanya. Awan mo tinadnadlaw ko Agka! Kumita ka nga minitili ko ha? Ay, Diyos ka. Kas kay kakarto. Awan mo din nakamotor. Gagangay siguro tayo dyan nakamotor. Ikam manan iti sa palya kay papanan ako na ako. Awan mo nagpaisan. Isardeng mo man ti kotse. Abay, Isardeng mo. Takayat ka bugbugan. anya? Isardeng mo, Kardo. Talagang awan na saya at ngay pagpagam. Nakamotor lang pagtuado amon. Ha? Diyak isardeng ti kotse, Billy. Diyak mo't kaya ti mabugbog ka. Nukas tangarod, saan ka ngagbalin a paranoid? Manal ka man. Nagsardeng ti kotse sinurot ko iti saan unay nga dayo. Tinalabaga ako kotse tinaramat idi tinampaltog kanyak. Anya nga tati aramiden da iti dayto a lugar. Kaslad dapat padaanan da. Oh. Adda manen nagsardeng alugan iti ayanda. Kat armado dagiti dimsag iti lugan. Delikado daytoy. At dalakid di aramidan da saan ang nasayahat. Ilamang ko ti motorsiklok iti kasamakan. Paliiwak dagiti awanan bain iti igid ti kalsada. Nagbayag mo tentur urayan tayo container. Masiguradak pa din. Kanya boss, may nagbayag kay. Awagak sa langin ni General Marasigan. Makatortoro kag pagitin, Billy. Anya? Mabalinti maturo ka diyo nagtikotse. Umasidag ka man kanya, Kardo. Abay manan. Paltugan ka langan. Agsagana kayon. Sumunga din ti target tayo. Paraan tayo. Ket no saan nga agsardeng? Paltugan nyo ti pilit ti container van. Naglaro! Kardo, pagaligta ka. Asidagan ti container van. Sino dyan nagpaputok? Diyos kay, nakalabasan ti target tayo. Pinay! Pinanggisan ti takya ko. Sino nga ta dyan ang paltog ka na tayo? Alam mo, kita ka lang kayo! Anya tara, aramidan nyo. Paltugan yung tewanan pa yun. Palpaltugan tak magtanda kiti awanan bain. Tigayam container van ti target da. Sana ka natalgad dito'y naglamangak. Agarudo kak nga umadayo. Sumpukak itinasama ka paset. Bakit ba? Di tayo sardengan, adin ka saan tayo mapatay si Magkakibyaw. Dito'y dakkel abato ti paglamangak. Medyo na nga to dito'y. Pakitak dagiti kabusor iti baba.
Daytoy mat! Dayjay ti Pangulonda. Naglingad itidak ka na kayo. Nasugatan ti awan ng bahin. Dayjay ti mangpalpalto kanya ka. Bili, nasiklat ti kabusor tayo. Adun tinapasag ka mo tayo. Agalip, takayo! Takayo! Palawlawan nyo ti bato ang naglimangan na. Tayo na! Napunta ni Romeo! Nyeta, may sama ng tinatay. Ano tayo kami tayo, Bili? Unino tayo na may boss! Atras ka ba? Atras! Nagsanudin dagiti awan ng bahin. Anya nga tati panggap da nga ramidan iti container ban. Apay akayat da sa naban. Panagkunak. Saan asinsinan ag grupo ti nakaengkwentrok? Saan lakit di? Awan Sir Serpio! Pasig kayo manalo! Boss, pakawanan na kami. Kilate amin. Paraan may kumante container pan. Idiad na ng paltog ka na kami iti San Une nga tayo. Anya? Basta tinapasanak, boss. Kat? Nagsakit tinadamgi sa natakya ko. Nagbara tiriknak. Billy, intalag ko kan kati amin. Imbagang pa'y kanyak, nga ramidan ti amin tapno agbaligi kayo. Ngam anyat inararamin mo, ha? Boss, Anyat Sinayang mo tinagkalagatan. pakawanan na, boss. Gapoy ti daytoy nga inaramid mo. Daytoy tilag amam. Bili, kumusta ti Riknam? Di nakman kasarsarita, Cardo. Napulot ti ulok. Kaya't ka lang nga di nga yan, Bili. Nakita ti naramid kin kay tayo ni boss. Anay ko. Oh, di ka ni gargaraw. Masakit ti sugat mo no, may garaw mo. Diyos ko. Sino nga ta dyan ang paltog ka na tayo, itay? Nagsiglot tayo ng bain. Buti na tayo. Kakadwa tayo. Anay. Panagkunak. Diyan nakamotorsiklo ang nagpaliw ka na tayo iji pantalan. Kantitawa na kaengkwentro tayo. Kat may maysa. Anya. Iso nga min tinadlaw ko amang sursurot ka na tayo itay. Tiyawanan bain. Di nagtumat niya min patpatsin itay. Imbagag lang arutan. Nga adamang sursurot ka na tayo. May lasid mo ka diti motorsiklo na, Cardo. Ha? Ay kwa. Day tati parikot. Diyak na ilasin. Addan tulatal daw kanyak na diyata. Addan tulata. Malas at talaga. Malas! Ninong, ano ti malas? Ah, Apay nagpupuntot kayo. awan. Awan na tayo. Dalag na lagi ko. Adda ka di parikot mo, Ninong? Awan niya, awan. Ibagaman gandi ni Rosalia, tamang timplay ti inom magkakape. Please. Okay. Sige, Ninong. Miguel, apay anak waras dagiti pulis dito sentro ti ili. Police visibility. Guray dagiti FTP. When field training police. Naiwaras damit. Apay nga to. Gapoy tinapasamak arangat idikalman. Nojak agriro. Pito ka dagiti kabusor tinatay iti engkwentro. Miguel, Kas di lang tirumbang katakwada. Notorious dagiti nakalaban ko. Ngam ti pagsidsid dawak. Dagiti nagpanggap amang bugbog kanyak idi namin sangal daw. Karaman ka dagiti nakarangat ko idi kalman. anya? Wentor,
Nakitak tikot siya na labaga nagluganan dagiti mangbugbog kumakanyak. Iso asinurot ko, no sa dino titurungan da. Ngamdak sang gasat. Tadaga ang operasyon da amang sanab iti container van. Kastagayam. Wentor. Ala. Agsublitan iti nang iparkingak iti motorsiklok. Aglayuntan iti tiyandaan nga ayan ni Nanang. Anya pa dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem. Di uliway na denggan, tituloy, tinubela tayo ang napauluan. Tepang, iti tangatang. Tepang, iti tangatang. Inapalabas, napa iti grupo ni Billy amang sanab iti container van ang naglaon iti nabibilag nga armas ama isirbi kadagiti soldado. Kastaw na iti pongtot ni Don Braulio iti dayta gundaway ket nakabil na nga rod ti immununa. Nagpangtan ni Billy asapulen na ti lalaki ang nakibiyang iti operasyon da. Iti sa Balya Bangir, kabayatan ti panagsarsarita da Toro ken Miguel iti sentro ti Ili. Nadlaw da dagiti nakadeploy a kameng ti pulis. Impagarukmet ni Miguel nga amangan no ti napasamak aranget ti makagapo. No apay ang nagwaras dagiti pulis iti sentro ti Ili. Ita gagayem. Denggan nyo tituloy tinubela tayo na pauluan. Tepang! Iti tangatang! Kasjay lang tirumbang kadakwada. Notorious dagiti nakalaban ko. Ngam ti pagsidsid dawak. Dagiti nagpanggap amang bugbog kanyak idi namin sangal daw. Karaman kadagiti nakarangat ko idi kalman. Anya? Wentoro. Nakitak tikot siya na labaga nagluganan dagiti mang bugbog kumakanyak. Iso asinurot ko no sa dino titurungan na. Ngam addagayam operation da amang sanab iti may sa container van. Kastagayam. Wen. Ala. Agsublitan iti nang iparkingak iti motorsikla. Aglayon tan iti tiyandaan nga ayan ni Nanang. Nanang, itay ka pa sana matagtagari. Apay ka di? Anya ti kaya't asawan ti panagsinayo iti nauneg. Miguel, saan agagangay titigtignay mo iti kalabas? Nanang, Adda ka di aramidam asabali ajak ammo. Nanang, awan ti sabali nga aramidak. Kanayon ka nga awan dito'y balay. Man umat amatulungan nak ijacendaan. Nanang, Jak ammo. No apay akas to iti marikrignak. apay nanang? Tunggal awan ka amakitak dito'y balay. Nagpigsa ti bayo ti barukong ko. Anya? Sa anak ang makaidna no awan ka ang makitak, anak ko. Kasla madandanaganak, nga awan ba't ti amok arumbang apagdanagak. Nanang, punasan yun day ta panagdandanag yun. Tawan mat ti madingar aramidak. Miguel, Ingkay kat maturugan. Agin na kayon. Di ka madanagan. Tulungan kayo jay tiyandaan inton bigat. agyamanak nga ron no kasta anak ko. Ahewin gayam, masapa nga ingkay deliver ja order ni Ma'am Altea nga ikan. Wenanang, siya kung ti makaamu inton bigat. Oh, Miguel. Nagadundag ito'y nga ikan. Sa dino ti pangipanam ka dagitoy. Ija restaurant ni Altea. Nakasta. Nagbalinin asuki yu dyan napintas abalasang. Wentoro. Kaduan nak amapan mangi deliver ka dagito nga ikan, ha? Una. Urayan tabiit ni Nanang. Tayo suti agbantay dito yung pwesto. At dalabiit ginatang na. Ngay, isumad ti sumungat. Wala niya. Ala, agsagana kan. Bagkaten tan dagit ikan, Toro.
Agyaman nakta tinulungan nak dito restaurant, Nana Rosalia. Ay, awan mo't lang, tar aramidat ita ijay mansyaon, ma'am. Sa maysa, rimwar mo't daninong mau kandagiti kakadwana. Kasta ka di? Wan, binilin ko mo't dagiti kakadwa kababaw nun ijay mansyaon. Tagdalaws kan agluto dan tumuntaon. Nasaya at nga ron no kasta, Nana. Ay, Ma'am Althea, medyo nga minada. Ha? Anda ka di kaya't mo nga ibaga, Nana Rosalia? Ay, rumbang nga nga ibagakan ko na. Tinakitak iti silentay dito niya Aurora. Nana Rosalia, anya ka din ti mapaspasamak kan ka. Napaulimag ka magtan. Ha? Ay, awan ma'am. Lipate mo ti ibagak ko ma. Lipate mo. Mabiit lang, Nana. At daytan dya ikan nga in-order ko. O may dan i-deliver. At tuwing tibayat ti ikan, Miguel. Agyaman ang Althea. Saan kami nga rodin nga agbayan? Mabiit lang. Sabay lang ko matadinak pagkagkanan. Anya rin ta, Althea? Pastor ganti kadwang video restaurant, tamangan kayo pa'y. Sanan. Nakababayin mo, Althea. Anya ko mati pagbainam. Ala. Aya ba mo ti kadwang? Amok amabisin kayon. Gumura akan ka na pagkadkadan na. O sige. Saan ka no nasayata pagkadkadan ti Gracia? Kunada. Isumat. Ala, umay kayon. Ma'am Althea, kasla nakit-kita kaung jay may sa abisitam. Asino, Nana? Jay lalakay. Ni Miguel. Miguel Gayam, tinagan na. Agoray ka, Nana. Apay asaan ang mapugsa ti panangkitam kan ko, Ana? Ay, ma'am. Kaya't kuha makasarita ni Miguel. At dala kaya't kuha damagan kan kuha na. Sige, Nana. Miguel, at ako makayat kuha damagan kan ka, baraw. Anya day ta, Nana? Ay, kuha. Agnanaud ka kaday, itiray ito nga ilay. Wen, Nana? Apay na damag yung kanyak day ta? Iti damo pa'y lapan nakakita kan ka. Kasla nabayagan nga am-amu ka, baraw. At dangamin kaing-ingas mo nga am-am mo. Lalaki ka di matlaeng, Nana? Saan, baraw? Babae, tidakdakamata. Napintas a babae. Napudaw ka na uma. Kasta ka di? Arupro pamlaunay, baraw. Nabayagan ajak nakita day chay a babae. Tawanang tinapalabas. Ma'am Althea, nagpaut ti pa nagsarsarita da Miguel kan Nana Rosalia. Uwan nga ron. Nagliday ni Nana Rosalia makisarsarita kan ni Miguel. Apay nga ta. Dachay, timbak derdan. Kat umayon dito ni Miguel. Nalpasdan anak sarita. Miguel, anya ngay tinagsarita nyo kini Nana Rosalia. Apay ang nagliday ang makisarsarita kan ka. Nalagip na tigayem na babae. Kaing ingas ko ka na. Anya? Ado dagiti dinamag na kanya. May panggap itinagapwak a lugar. Kasta ka di? Wentoro. Amom, nalagantirik na kini Nana Rosalia. Husto tinaibaga na kanya. Nga anya? Akasla nabayagan nga gamam mo kami. Anya? Dayta tinariknat. Kabayatan ti panagsarsarita mi. Miguel, Diyak may lawlawag. No apay analag antirik na kini Nana Rosalia. Rabiin, Nana Rosalia. Anda ka pala dito sana sa nakatugaw. Ma'am Althea, pampanunutag ni Miguel.
Nagsingpag. Ken naanos ti pan nakisarita na kanyak itay ijay restaurant. Nana? Ma'am Altia, kaya't ko amaam-am mo na imbag ni Miguel. Wen, Nana. Linawas nga ag-deliver iti ikan iti restaurant. No kayat mo, tunggal lawas nga umay ka iti restaurant, tapno makasaritam anaimbag ni Miguel. Sino matday tabak at nga ibagbagam, anak ko? May sa babaon ni Ma'am Altea di restaurant, Nanang. Nasing patabakit. Kabayatan ti panagsarsarita mi. Nalagan ti riknakan ko na. Anya? Imbaga na pa akarupropak laon ay tinasingad agayim na babae. Anya tinaganday taabakat, anak? Ni Nana Rosalia, Nanang. Rosalia? Kunam? Wen, Nanang. Anya tilanggaday ta Rosalia? Narapis. Ken natundiris ti agong na. Adda pa'y basit asiding iti makannawan na pingping na. Anya? Ken pangulutan ti buok na, Nanang. Diyos ko. Apay na paulima kayo maten, Nanang. Ako. Awan. Awan, anak ko. Nanang, itay kayo pa saan na matagtagari. Apay? Miguel, anak? Aldawan, di tay ka di mapanaglako iti ikan? Sa anak nga aglako iti ikan. Nituro ti imbaon kong aglako. Adda ka di parikot siya, Nanang? Awan, anak ko. Awan ko nayo. Ngamadlaw iti langayo nga adda pampanunutan nyo naunag. Agsasaruno pa yung ti panagsinaayo. Panawan nakpay, Miguel. Kaya't ko ti agmay-maysa. Sige, Nanang. Nagpatnag asa anak aturturok. Gapo iti imbaga kanyak ni Miguel idirabi. Nilakit di Rosalia agayam ko tinakdakamatan na. Iti pa'y kabang ibang nga ili, ti pagpapaayan na kas babaunan. Jak ninamnama nga agkita na kan ni Miguel. Jak ninamnama. Kumusta ni Nana mo niya, Miguel? Pinanawak iti balay. Apay, masakit ka di. Saan, Toro? Diyak lang maawatan. No apay akayat na tiag may sa iti balay. Pinanawak itay. Anya? Kaslaad na naunag pampanunutin na. Isumat lagayam anag-text itay parbangon kanya. Imbaga na siya pa'y lang tagla ko diti pwesto yung iti igan. Sana bali, Toro. Duatang agla ko. Tapno di ka unay marigatan. Duatan, gayem. Daytoy lang ang aladawan. Ti pakalagi-lagi pak iti gayem kaw. Nabayag apanawan nga adda kanyak daytaw. Dua kamay nga adda dito'y ladawan. Nana Rosalia? Anya di imbolsam, Nana? Ay, awan, ma'am. Awan. Nana, manipod nakasaritam ni Miguel. Madlaw ko akanayon di pa nagpampanunot mo. Ay, aklunag, ma'am. Nga main, nakitaken ko na tilang tigayim ko, babae. Anya? Ay, ma'am, adda ka di pangibaw nam kanya. Awan, Nana. Syaklatan ti mga ramid. Syaklatan, Nana. Nanang!
Nanang! Sa dino tiyan mo? Adak, dito yung kusina, Miguel. Nanang. At tuwing tinaglakwan mi kinitoro. Idulin mo lahat tanti kwarta, anak ko. Ngamin, Ngamin, anya, nanang? isardeng kon ti aglako iti ikan. Anya? Isardeng kon ti panaglako. Kat pumanawtan iti daytoy nga ili. Anya? Nanang, di ka maawatan. Kalat da ito ang napanunot yo. No ita, talaga ad inak maawatan, anak ko. Pangasyo ko man. Ilawlawag yo kanya. Apay akas tamot ang tipanggap yung aramidan. Kan sa dino ko matipapanantayo. Iti lugar, nga adayo iti daytoy nga ili. Nanang, Kasaritak ni ulitag mo akaloy. Tay supay laang ti agnaed dito balay. Nala, urno sa mon dagiti gamit mo. Tapanawan tanday to'y alugar, Miguel. Apay ang napanunot ni Amalia ti pumanaw iti lugar da. Gagayem, ti uliway na dinggan ti tuloy ti nobela tayo ang napauluan. Tapang iti tangatang. Nobela ni Isagani Yalong Polyeser. Iti direksyon kan musika. Jonar Rebotazo. May sapay asagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kan daytoy nga stasyon. Tapang iti tangatang.